Indian Cyber Crime Coordination Centre, Ministry of Home Affairs para janta khan financial frauds nimite report kuribole aro fraudsters laga account to phat freeze kuribole nimite helpline number 1930 banaishe. Janta khan para 1930 te call kuribo paribo aro tai khan laga registered phone number te SMS link pabo. NCRP portal laga aro tai khan financial fraud laga complaint 24 hours bitor te register kuribo lagibo. Portal te registration kurile police department nimite bi phat legal kadam khan uthabole asan hoi aro phat janta khan laga poisa ke refund kuribole modot hoi. Janta khan kun bi financial fraud te phasi kena thakishe koile 1930 te call kuri kena tai khan laga case khan register kuri kena investigate kura homoi cooperate kuribole binti kurishe. Janta khan cyber crimes laga victims hoishe koile www.cyber.gov.in te register kuribo paribo complaint kuribo karne. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.